Nyob zoo yom, peb hnub no kuv coj peb mus saib laj npauv phais nai khoom daim voj na, koj kav laj npauv lub taub hau tsav yus tsav tias tseem ceeb kom yus paub yam hauv na, ua ntej koj yuav mus them tsheb ib zaug no koj yuav tsum tau paub ua ntej nyob hauv lub taub hau tsheb hais tias yam twg yam twg yam koj yuav paub ua ntej na, koj mus koj thiaj them tsheb koj thiaj xeem tsheb phaj ua tau ua hauj lwm na. Laj npauv tsheb daim voj no ces nws kuj tsis muaj tsis ntau thiab. Npauv tsheb daim voj no ces zoo no na, hauv no ces ntawm no yog tus control na. Ob lub pob dab dab ntawm no ces yog kho lub rooj zaum. Ho tus no no ces yog tus swb lub rooj mus rau pem rau nrad na, swb lub rooj mus rau pem rau nrad. Tus control tsa dab na no na. Ces peb nce mus saib saum lub taub hau tsav seb nws muaj dab tsi yom. No na, laj npauv khoom daim voj na. Tsheb daim voj no ces tseem ceeb tshaj plaws ua ntej koj yuav mus them tsheb yom, koj yuav mus them tsheb ua hauj lwm mas tseem ceeb tshaj plaws ces ntawm peb cov mus them tsheb ces yog koj tsis tau tsav cov tsheb no dua li no ces tseem ceeb tshaj plaws rau yus ces yog tus lej na, tus lej thiab tus npej tes. Tus lej thiab tus npej tes yuav tsum tau paub. Yus yeej ib txwm tsav tsheb lawm no ces koj yeej swm swm tej qhaj tej npej ces koj yeej paub tas yom, tiam sis tseem ceeb kiag tus lej ne, yog koj tsis swm tus lej ces kub nyuaj rau koj vim rau qhov tias yuav ua rau koj nkag lej yuam kev yom. Thaum koj nkag lej yuam kev yuav ua rau tsheb tuag cav, yuav ua rau koj them tsis phaj na. Lej ntawm laj npauv daim voj ces nws zoo no na. Lej ntawm daim voj nws yuav muaj yog xya kias, rau kias, xya kias rau kias thuam na. Laj npauv ntawm daim voj no mas lej me ntsis nyob sib ti na, lej me ntsis nyob sib ti. Ces yog tso ncaj ncaj no ces yog lej plaub thiab lej tsib na, rub ntawm no ces lej plaub, pem ces lej tsib na. Thawb los no ces ti ti tom yus no ces yog lej ib thuam na, koj tso kiag los me ntsis koj nyuam thawb los khuam ib qho no ces yog lej peb thiab lej ob na, tes lej ob tes lej peb na, no ces lej ib na. Lej rau yus puag tom no na. Nej cov tsheb no mas lub pob no nws tsis loj npaum hauv voj lub yom. Koj tuav no ces yeej laib tiam sis mas koj yuav xav kom yog koj tsis tau swm, koj ua no ces tsis laib na. Koj tau thawb no, thawb no kom koj thawb no koj rub no, thawb rau pem xwb na. Dhau lawm tus lej no lawm los ces yog tus npej mws na. Tsheb hauv daim voj no mas nws tsis zoo yam hauv voj los yog ntawd, yog tus npej mws yog nyob qhov no yom. Hauv voj mas tus npej mws nyob qhov no tiam sis daim voj ces tus npej mws yog tus daj daj no na. Koj rub los no ces yog nws tom, thawb no ces yog txo npej xwb na. Koj rub no ces yog nws tom npej, koj thawb ces txo npej xwb na. Nws kuj tsis zoo yam hauv voj yom. Tus npej tes no tseem ceeb ces tus npej tes no ib tug tseem ceeb tshaj plaws thiab na. Dhau ntawm tus npej tes ces yog tsa dab, tsa dab ces lub pob tsa dab yog lub no na. Koj tsuj qhaj ces nyem na, nws yuav xaus pem no zoo no. Tsuj qhaj nyem ces nws yuav xaus zoo no na, nws yuav xaus no na, nws yuav xaus daj daj li no. No ces nws yog cua na, cua npej na. Yog nws txog 5 khij nce pem 6 khij ces lub tsheb tus qhaj tij phom tij tawm tau tsheb na. Kuv lub tsheb no kuj yog cua, lub kuv tshav no kuj yog cua tseem zoo thiab. Dhau los ntawd ces yog kab tuj cav na, kab tuj cav nws nyob rau ntawm qhov no na. Yus rub ntawm no na, rub no ces nws yuav xaus tawm no na, kab tuj cav na, tawm daj daj no na. Dhau ntawm kab tuj cav lawm ces yog xav pooj, xav pooj ces nws nyob rau sab tom no na, xav pooj ces nws nyob rau sab tom no. Kuj tsis muaj tsis ntau thiab. Ho txog tej taw teeb siab teeb qis xwb ces yog nej tsav tsheb ces tsis qhia nej yeej paub na. Ho yog ntxuav iav ces ho nyob qhov no na. Koj ntswj no ces ntxuav na. Txhua tus tsav tsheb ces yeej pom tej no ces yeej paub lawm, tseem ceeb tshaj plaws ces yog tus lej, kom yus swm tus lej, yus paub tus lej tias yuav mus li cas thiaj yooj yim thiab tus npej tes na, thiab control pob tsa dab no xwb, tsis muaj tsis ntau thiab. Tsheb Daiwa no mas nws tsis zoo li hauv voj, koj tis cav koj tua ces tuag na. Thaum koj tua ces laj npau fais tuag tiam sis lub cav tsis tuag na, koj tau los rub nyob tom ib sab no na, nws muaj qhov rub na. Tua cav nws rub tom no, koj rub nws nti tuag na, koj tua kom ces xwb tsis tuag na, tsheb Daiwa no. Los qhia nej no xwb yom, Yog tias leej twg xav paub ntau tshaj no los ho sau ntawv tuaj kuv mam qhia ntxiv thiab. Kuj tsis nyuaj, muaj dab tsi nyuaj npaum cas thiab, tseem ceeb ces yog tus lej thiab tus npej tes xwb. Leej twg khaws tsav haus voj Isuzu ces tsav daim voj tau xwb na, yooj yim xwb, tsis muaj tsis nyuaj thiab yom. Ces hnub no coj nej los saib no xwb.